Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Kohora Jilangso lapen Hemai Lekthe arong along nampi ingnar rong arlo nangkelutchok pen ajok rong arat atum kaphere kesung nang. Lasonsi Kohora Jilangso lapen Hemai Lekthe arong arat atum ajovang sitame keton keplung nang doverlo. Lapen hithi kulat kedam kevang atum sitame penang an kasiksak chetong nanglo. Lapen bari bithung kachesonse ahormu an sitame kanahok dopiklo. Lasonsi kove arong, lothe arong, chek arong lapen hidi asok heihui an sitame kanahok dopiklo puta haladak arong arat atum pen nangpachinidun. Lapen kedamtang hithi rui alom aphrang sitame forest saikhi mate ingnam raikom saikhi atum sitame birta kipitang dolo. Sitame ingnam raikom saikhi atum aphan theklonglelang puta nangthandun. Lasi non prapjin pen labangso amarat api mate ingnar aphan rong pen paheloving keplungji aphan forest lapen wildlife atum aphan choningrilo puta pherangke athengno nangpachinidun. Kaziranga pen Risan Ingti, Karbi Anglong News. Tamane armi hini pen itum siksak penang an dolo. Lasi forest asor aphan tame nelitum jonailo, sitame alangtum la-an gurutto pipe, lapen nelitum rong mane sok lapen bari bithung kaheno dopiklo. Tani pachini toilo, lasi forest asor nangputa nelitum aphan dak asavar nangpiji mate nangkerapji thangta ave. Lasi itum dak bari along ke kove lapen phinu lapen ke sok bari tamane pai pini anta kheno do-olo. Lason do. Lapen ako nelitum la ajo kangting mate hithi boyar kedam kevang ta penang kasiksak do. Kasiksak do di. Tonte nangli men chethan ik tha? Sri Ranjan Terang. To, choro-iklo tonte nangliphan. Phuloni ahithi along Arnam arni pen kemesenji aphan Rongker adovan kangpupon. Phuloni ahithi along Phaikuni niphai 30 arni hithi along aningkanvang ason sitame Arnam arni pen kemesenji aphan pura Karbi aron atang pen Rongker arkli ponbom vangbomsi pini arni Rongker adovan kemesenji aphan pura MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang lapen EM Kangbura Killing atum arideng pen Phuloni ahithi along kedo Rongker adovan kangpupon. Labangso kangpupon ahut non kevangji arni Rongker adovan avaikang an boundary wall sitame keselam ponji aphan tangka lakh 10 aphan panong piponlo pusi MLA Bidya Sing Engleng ahin pen pherangke athengno ningjepon. Phuloni pen Oro Ningti Kathar, Karbi Anglong News. ফুলনি বজাৰৰ ৰাইজৰ বাবে ভাল খবৰ। ইয়াত প্ৰত্যেক বছৰে যিটো ৰংকেৰ থান পূজা কৰে ফেব্ৰুৱাৰী মাহত, আৰু সেই ৰংকেৰ থানটো MLA ডেভেলপমেণ্টৰ ফাণ্ডৰ পৰা বাউণ্ডেৰী ৱাল আৰু ৰংকেৰ ছেট বনোৱা হৈছে, মাৰ্কেট ছেটো বনোৱা হৈছে আৰু সেই হিচাপে আজি মানে ইনগ্ৰেশ্যন কৰিছোঁ। গতিকে আহিবলগীয়া দিনটো ভালেই হ'ব আৰু কিছুমান কেইটামান কাম কৰিবলগীয়া আছে। ৰংকেৰ ছেটৰ ওচৰত আৰু কেইটামান কৰিবলগীয়া কাম আছে। আহিবলগীয়া 2023-24ত কিছু এটা কাম হৈ যাব। ছাৰ, কিমান টকা ব্যয় সাপেক্ষে নিৰ্মাণ কৰিছে? এইটো 10 লাখ পৰ্যন্ত পৰিছে দেই। Jues Kro mir karche pen ale kachepalong. Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi along Hamren Town Baptist Church asan chom kedo Jues Kro angbong Karbi akhei aphan beha ahin aning keparongpon. Kopima pulote chethan dam-e alangli mir karche pen hemtun isi reng-iplum. Karbi akhei angbong tame beha kaprek kaprek klempik nangjilang. Beha klemkle si ke-onglang. Lasi inut abangphu sitame beha ahin keklem ale kachepalong akenangsot. Pirthe along corona akeso avur kesikchit lockdown ahut thangnat klem asai kave hongkup kebar anta kachere nang ahut mir karche pangchenglo. Lapen neli seke kehum chengke Jorhat pen sai arche ponbomsi Guwahati anparta Chief Minister amei along an tame nanghangponlo. Sorkar pen tame mir karche aputhak nang-arju ponbomlo, lapen prekjam adim along tame nanghangbomlo. Pining an pen ningkan kethom neli mir arche ponlo. Lapen ning arong parlo neli thangnat asai klemkle pin pen mir karche pen hemtun isi ninghang ason chonam choret long, lasi Karbi akhei angbong tame lapuson asai keklem abang ing-arpiklang. Lasi komatne abangphu bangphi klimsomar atum tame mir kalana kacharliji ning kehang abang do pulo tangte neli long vang tame pusi Jues Kro pen pachinipon. Lang abong sika kep kenam pen ale kepado angthek tame Jues Kro pen paklangpon. Hithi along kevar bong aban pangrumsi neli mir arong ke-e pen ale kepado. lang abong tame chonam pen kevar chor nangji kali, kaprek kaprek asai klem ik me. Christmas offer mate Christmas aphan ning karong kachipidun pura Jues Kro amethang karchupon amir ador jumhek mate ingkoi ador pen havar arat aphan panong pipon. Dak pen aman arum abangke, lason plantation amir si neli pu loge pon. Lason ya. Aman mir dan abangke, siat ta bisi pen neli 500, 1500 lason si jual pon. Mir dan abangke. Mane ako income hedi. Kevar chor hormu pen, sia kep kelong ta le do, pojat bang. Lasi neli lahai abong ta bojar pen pangrumpo. Mane poisa nangnepin pen, non abang neli sia kep le jo sita mane poisa longpon lok. Lasi itum akhei abang charli ning kenangsot ke helo. Nangli men abangke? Neli men ke Jues Kro. Dak Hamren Town Baptist Church. Non ako ke nangli la pensi hem rit chelana ilo ma? Kalang lo. Neli ingkane thom ke neli thang kam chuklam klepin pen neli ning hangling ning angsam pen neli cholong junlo. Lapen nangkar dalong bomlo. Sorkar ahin ta neliphan vangbomlo, lapen ajat ajat alam ta nang-arjupon bomlo. Lapen training ta nangpon bomlo, Guwahati, mane Chief Minister program ta nangpon-etlo. Labangso aphrang ke charli long ma, mate? Charli longlo, laso aphrang ta neli charli longlo. Nangli kacharlidun cheng konat ne? Neli charlidun cheng ke Jorhat. Jorhat. Jorhat lo si charlidunlo. Lasi lahei pen non methang ta thek ta lo. Jorhat kopi adim lo? La Jorhat la nursery plantation a training lo. Arnisi pen nangli sika ko-an lo komai? Ai, labang ke pure ke. Labang ke. Ahut pen ke longpo ta do, ahut pen ke avedet do. Suri phli. Lana ke longpo, suri thom, suri phli ke. Phaikuni niphai thomkep arni BJP Nilip Mondol Committee ahin pen paterpi ponsi cleanliness drive asai amo dengponthu. Pinpurmi ningkan pharo phli kepleng Veer Lachit Borphukan amahang kethek ajaimek along pachetongdunsi BJP District Committee EKADC kapinkhatpon atengsi Chun Teron arong along kedo Mondol Committee asai hem athengno alongsi kapangthir asai amo dengponlo. Labangso aphisi Mondol Committee ahin pen mei asai hem along amat mei ingniponthulo. Bangso amei along Bapuram Teron, President, Biren Bora, VP, Rilipson Teron, General Secretary, Organizing pen chenglok Mohila Morcha, Yuva Morcha lapen Local Committee President Secretary atum sitame chetongdun. Mei along Sarthe Timung, Borpung PCC President Thomas Kramsa lapen ari sangho atum pen Congress asong pen che-osi BJP along nangchepa-okdunlo. Non kevangji ephrang MP anghoi kilikpon along ke Sarthe Timung PS pen tame BJP aphan cherap chetodunpo pusi Kramsa sangho pen ningjepon.